มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Storeสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello and welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest hot topics, updates, and headlines happening around your ASEAN community in two languages, Thai and English. I'm Rosalind Tepawan. และดิฉันทอแสงรัศมีทีทักแก้วนะคะ เราสองคนต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะ รายการนี้ออกอากาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ และสามารถรับชมได้นะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์ RSU WisdomTV และ govt ค่ะRight, and now is a very pivotal time for many countries around ASEAN with lots of changes expecting. In Myanmar, for example, a change in leadership. In Thailand, a change in another leadership as well in the Buddhism community. ใช่ค่ะ วันนี้ประเด็นที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะคะในช่วงแรกของรายการก็หลีกหนีไม่พ้นเรื่องราวของศาสนาพุทธนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญอย่างในด้านของเมียนมานั้นนะคะถือว่าประเด็นนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ด้วยนะนะคะเพราะว่าเป็นประเด็นค่อนข้างอ่อนไหวนะคะส่วนในประเทศไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะได้เห็นแล้วว่าการเปลี่ยนตัวผู้นำทางศาสนาในด้านของพระพุทธศาสนานั้นก็ทำให้เกิดประเด็นความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าวันนี้เราไม่เจาะประเด็นนั้นนะคะเรามาพูดในภาพรวมว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยบทบาทของพระพุทธศาสนาในภูมิภาคอาเซียนเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะSo let's go take a look. The importance of Buddhism around ASEAN. Lots of countries around the ASEAN community have Buddhism as a dominant religion in many countries. Thailand, for example, Myanmar, as well as many other countries like Laos. Well, you could say, many other ASEAN countries. But taking a look at the Buddhism population in all of ASEAN and all around the world, apparently 350 to 550 million Buddhists live around the world. So quite big. It's considered the fourth dominant religion of the world. ใช่นะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่านะคะประชากรเรียกว่าพุทธศาสนิกชนดีกว่านะคะทั่วโลกนั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะเรียกว่ามีจำนวนมากเลยถ้าไปดูกันทั่วโลกนั้นนะคะมากถึง350ถึง550ล้านคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาได้มากยิ่งขึ้นนะคะทางด้านของประชากรพุทธศาสนิกชนในอาเซียนนั้นก็มีจำนวนมากเหมือนกันแล้วก็มีคนอย่างบางคนบอกว่าเป็นศาสนาคริสต์ก็เปลี่ยนศาสนามาเป็นพุทธก็เยอะเหมือนกัน Right, definitely. Just looking at the numbers here in ASEAN, the entire ASEAN community is made up of 660 million people, and around the world there are almost 550 million Buddhists. So if you take a look at it, the number of Buddhist practitioners around the world make up nearly in the entire ASEAN community. ใช่ Wow เยอะมากนะคะคุณลูกปัดรสลินก็พยายามเทียบให้เห็นนะคะว่าประชากรอาเซียนนั้นนะคะเราก็พูดกันตัวเลขที่500-600 ล้านคนด้วยกันนะคะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราก็พูดว่าถ้าเป็นเฉพาะชาวพุทธทั่วโลกนั้นก็อยู่ที่จำนวนนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นจำนวนประชากรที่เยอะมากเลยทีนี้ถ้ามาดูในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันก็จะเห็นว่ามีประชากรที่เป็นพุทธศาสนิกชนเยอะเหมือนกันนะคะใน10ประเทศสมาชิกนั้นมีผู้ที่นับถือศาสนาพุทธถึง145ล้านคนด้วยกันค่ะ So basically you could say almost a quarter of the ASEAN community are Buddhist practitioners. So we can see how important this religion is to the ASEAN community. And if we break down into more detail, there are three particular branches, or some people just call it sects, of the Buddhist religion. The first one is the Mahayana, right? The Mahayana
branch, which represents 500 million practitioners, pretty much. The Theravada, 125 million, and the Vajrayana with 20 million. ค่ะก็พุทธศาสนานั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นหลากหลายนิกายด้วยกันนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเอาตามหลักพระพุทธศาสนาเราเรียนกันมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีทางด้านของนิกายแค่ไม่เท่าไหร่2นิกาย3นิกายที่รู้จักกันนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการแตกเรียกว่าเป็นนิกายย่อยออกไปด้วยหรือว่ามีความแตกกันไปนะคะตามประเทศตามวัฒนธรรมหรือว่าตามหลักปฏิบัติซึ่งก็แต่ละแม้จะมีความแตกต่างแต่ว่าในด้านของหัวใจของพระพุทธศาสนาก็ใช้หลักธรรมเดียวกัน Right, and that kind of principle of Dharma is about being one with nature, you could say. So a lot of the structuring of Buddhism has influenced religion, of course, culture, traditions of many ASEAN countries, especially Thailand, where we see a lot of Buddhism principles and traditions really woven into a lot of what we do. นะคะก็ถ้าถามว่าบทบาทของพระพุทธศาสนานั้นนะคะมีผลต่อชีวิตของผู้คนในประชาคมอาเซียนมากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะเห็นได้ว่าเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยทีเดียวเกิดจนตายนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมวิถีวัฒนธรรมการดำรงชีวิตความคิดนะคะหรือว่าบางอย่างก็สอดแทรกเช่นการไหว้นี่ก็ต้องมาจากพระพุทธศาสนาเหมือนกัน Right, and also the system of you could say seniority and paying respect to seniors, for example, is also part of the Dharma principle and much more. But taking a look at the breakdown of Buddhists in ASEAN countries here, we see a lot of, say, Buddhists, say 1.8 million in Indonesia, predominantly Muslim community, 5.3 million in Malaysia, for example, 9 million in Vietnam. Wow, so quite a big number as well. ใช่นะคะถ้าไปดูสัดส่วนของประชากรที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะในประเทศต่างๆก็จะเห็นได้ว่ากระทั่งประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมนะคะอันดับต้นของโลกเลยมีประชากรมุสลิมเยอะมากเช่นอินโดนีเซียนั้นก็มีชาวพุทธอยู่ถึง 1,800,000 คนด้วยกันนะคะในมาเลเซียเนี่ยก็มี 5,300,000 คนนะคะในฟิลิปปินส์ก็มี 1,900,000 คนสิงคโปร์นะคะ 1,800,000 คนส่วนประเทศไทยนั้นนะคะก็บอกว่าอยู่ที่ตัวเลข62 ล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าไปโยงกับประเทศไทยจะรู้สึกว่าเรียกว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาประจำชาติเลยทีเดียว Right, indeed, and all around ASEAN we'll be seeing a lot of leaders in Buddhism trying to shape the model of Buddhism within their community. So in Cambodia, for example, a lot of movements to really integrate Buddhism teachings into their everyday practice as well as become a model for Buddhism in ASEAN communities. นะคะก็กลายเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะเนื่องจากว่ามีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากนะคะหนึ่งในสิ่งที่มีการหารือกันจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีการประชุมเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะทางด้านของที่ประชุมคณะสงฆ์เนี่ยเขาก็ไปประชุมกันด้วยนะคะก็มีการพูดคุยว่าเราจะสร้างโมเดลอย่างไรให้เกิดขึ้นในประชาคมอาเซียนที่จะรองรับการเติบโตแล้วก็ขยายตัวของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ Right, so very important pivotal event for Buddhism religion within ASEAN. How do we set a standard role model or a standard model for Buddhism practice in ASEAN? So that's going to be quite a big challenge, but at the same time very necessary. ใช่นะคะเพราะว่าเนื่องจากสงฆ์นั้นมีจำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะหลักปฏิบัติเป็นอย่างไรจริงๆอาจจะต้องย้อนกันไปนะคะที่เป็นประเด็นคำถามขณะนี้ก็คือที่มาของสงฆ์มีการคัดเลือกมีการสอบนะไม่ใช่ว่าใครคิดจะบวชก็บวชได้นะคะแล้วก็เมื่ออยู่ในผ้าเหลืองแล้วเนี่ยจะรักษาหลักธรรมะอย่างไรเพื่อไม่ให้หลุดกรอบออกไปนี่ก็เป็นประเด็นที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยพูดคุยกันแต่ว่าเป็นประเด็นในระดับประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ Right, so a standard perhaps and model of Buddhism for not just ASEAN but perhaps even someday for the global community which may be in the pipeline as well in the future for the world. So we'll be following that important development in ASEAN challenge as well. So we'll be keeping you tuned in. Meanwhile, let's take a short break now. When we come back, more coming up ahead in ASEAN Hot Issue. Stay tuned.
Welcome back to ASEAN Challenge into ASEAN hot issues. Lots of highlights up ahead over the past week. Starting off with ASEAN in the United States. นะคะประเด็นนี้น่าสนใจเป็นประเด็นใหญ่สำหรับประชาคมอาเซียนในรอบสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าทางสหรัฐอเมริกาเขามีการจัดประชุมผู้นำสหรัฐและผู้นำในอาเซียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าที่เมืองแคลิฟอร์เนียนะคะก็คึกคักไปเลยเพราะว่ามีการเตรียมการในการต้อนรับบรรดาผู้นำแล้วก็ผู้ติดตามจากชาติต่างๆ10ชาติที่เป็นสมาชิกอาเซียนค่ะ Right, ASEAN leaders all gathered in Sunnyland, California to meet at the same location where Obama recently hosted the Chinese President Xi Jinping, and lots of discussions took place about various pressing issues involving the United States. Pivot to Asia, and one of the important topics had been the Trans-Pacific Partnership Deal with countries including 4 ASEAN members who have already signed up, like Vietnam, Singapore, Brunei, and Malaysia. ค่ะในประเด็นที่สำคัญนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการเมืองแล้วเนี่ยเรื่อง TPP นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายจับตาเหมือนกันนะคะเพราะเป็นการหยิบยกประเด็นความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกขึ้นมาหารือด้วยเนื่องจากว่าใน12ประเทศสมาชิกนะคะประเทศที่ร่วมลงนามแล้วเนี่ยมี4ประเทศด้วยกันก็มีเวียดนามสิงคโปร์บรูไนมาเลเซียนะคะส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ลงนามแต่ว่าแสดงความสนใจว่าจะเข้าร่วมคือเหมือนกำลังลังเลตัดสินใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสทองเลยเพราะว่า TPP ข้อตกลงนี้เนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะนำโดยคุณบารักโอบามาเนี่ยแหละเป็นคนที่พยายามอย่างมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครจำกันได้ก็เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาขานอำนาจกับจีนนะคือเราเคาะไม่ได้แต่ว่าบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ออกมาในลักษณะนั้นนะคะ So this meeting perhaps is a way to cement President Obama's role as well as Washington's role in playing the role of a counterweight to Beijing. And so with that said, Obama is leaving office next year. And so he's trying perhaps to leave a legacy behind of continuing that pivot to Asia. นะคะก็เนื่องจากว่าทางประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้วว่างั้นเถอะนะคะกำลังมีการเตรียมการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ถือว่าเป็นเวทีสำคัญของเขาเลยในการที่จะวางนโยบายวางแนวทางเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้นำคนต่อไปและประเด็นจีนนะเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีการอย่างเมื่อกี้เราบอกว่ามี TPP ก็คือข้อตกลงหุ้นส่วนแปซิฟิกไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นวิธีในเชิงของเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นะคะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการเมืองความมั่นคงในทะเลจีนใต้นั่นเองจะเห็นว่าสหรัฐก็มีท่าทีเชิงลุกมากขึ้นมีการส่งเครื่องบินส่งเรือแบบนี้นะคะไปก็เพื่อที่จะคานอำนาจกับจีนนั่นเองค่ะ Right, so through this meeting, Obama took the opportunity to once again deliver a very tough message to China that says that the issue in the South China Sea must continue to be resolved peacefully and not by bullying, he said. So issues of politics and geopolitics have also been discussed, along with issues of human trafficking, which perhaps Obama took another jab at countries like Thailand, for example, and Cambodia. นะคะจริงๆแล้วการประชุมครั้งนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของบารักโอบามานะคะเนื่องจากว่ามีผู้นำของสมาชิกอาเซียนครบทุกประเทศเลยที่เดินทางเข้ามาร่วมประชุมครั้งนี้ก็เป็นการตอกย้ำนโยบายปักหมุดเอเชียของประธานาธิบดีท่านนี้ด้วยค่ะ Right, indeed. So lots of big things we can expect from the US and the TPP and other partnerships and collaborations in the future. And we'll keep you posted on those updates. Meanwhile, transitioning over here to Myanmar for some big changes as well. Here in the latest news for the week, the commander-in-chief of the Myanmar Armed Forces, well, actually Myanmar's powerful army chief and their deputies have extended their terms for another 5 years in office. So during this sensitive transition to the NLD government, we still see a lot of military officials and representatives of the junta still in power. อันนี้เป็นถ้าเกิดว่าวิเคราะห์กันเนี่ยก็น่าจะเป็นกลวิธีกลยุทธ์หรือเปล่าทางการเมืองหรือเปล่านะคะเพราะว่าทางด้านของคุณองซานซูจีนั้นเนี่ยในทางปฏิบัติก็กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของเมียนมานั่นเองนะคะแต่ว่าก็จะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลพลเรือนได้มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยทั่วโลกก็จับตาว่าแล้วบรรดารัฐบาลทหารหรือว่าผู้มีอำนาจในกองทัพนั้นเนี่ยจะยังอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่านะคะปรากฏว่าก็จะมีสัญญาณออกมาบ้างนะคะว่าหลายคนนั้นหมด
เขาเรียกว่าเกษียณอายุปีนี้ก็จะต่ออายุหรือเปล่าหรือว่าบางคนถูกโยกไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านของพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้บัญชาการฐานสูงสุดของเมียนมาปรากฏว่าจะได้รับการต่ออายุราชการในกองทัพอีก5 ปีนะคะหลังจากที่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งแต่ปี 2554 นะคะเหตุผลเลยบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน แล้วท่านก็มาหมดวาระในช่วงนี้พอดีถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนคนก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์หรือเกิดเหตุความวุ่นวายหรือเปล่าก็แล้วก็กลัวว่าถ้ามีวิกฤตการณ์ขึ้นมาผู้ที่อยู่ในตำแหน่งจะไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอก็เลยต้องให้ท่านอ่องหลายเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่สืบทอดอำนาจไปอีก5 ปีด้วยกันค่ะ Right, so with the senior general Min Aung Hlaing continuing his solidified position in the military section of the government right now, it's quite a sensitive time here because what we're seeing and what we will continue to see for the next few weeks until the presidential nominees have been announced on March 17th, we'll be seeing a lot of tense negotiations continuing between the NLD and the military junta in their transition to power as they continue to vie for who they're going to propose as their representative. Altogether, there will be 3 nominees, one representative of the military, one representative of the NLD, and also one representative of the bicameral chambers, the 2 chambers of the House. So among those presidential candidates, one will become president, the other 2 will become vice presidents. So during this time, different sections of the newly elected parliament, they will also continue negotiations to see who will become what. ใช่นะคะตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าใครคือคนที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะก็จะเก่งกันไปแบบนี้แหละมาจากกองทัพนะคะมาจากพรรค NLD หรือว่าจะมาจากไหนนะคะเพราะว่ากลุ่มที่มีผลประโยชน์ทางการเมืองนั้นจริงๆต้องกลับไปคำนึงถึงบรรดาชนกลุ่มน้อยต่างๆด้วยซึ่งมีบทบาทมากเลยตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะจริงๆเขามีช่วงหยุดยิงมาในช่วงที่ผลการเลือกตั้งออกมามีช่วงที่บรรดาผู้แทนในกลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆของเมียนมาได้มาพูดคุยกันไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่มาลุ้นกันว่าตำแหน่งที่จะเคาะออกมาในที่นั่งในสภานั้นเป็นอย่างไรนะคะซึ่งความชัดเจนอาจจะต้องรอไปจนถึงวันที่17 มีนาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ Right, and just to show you, just to demonstrate how tense discussions and negotiations are right now, the leader of Myanmar, the outgoing president Thein Sein, he cancelled plans last minute to attend the recent US ASEAN summit in California to be able to monitor the political transition back at home. So this just shows you how intense negotiations and discussions are right now. So we'll definitely keep you posted on the outcome of those negotiations as they come, as Myanmar continues to finalize their transition to the NLD for the first government to begin, or for the government to begin their first session on April 1st. Meanwhile, let's head over to some more updates happening in another movement here on a lighter note. Over in the Philippines, the government has come out to approve a huge sale here, in a huge jewel sale, a bit more colorful. นะคุณลูกปัดโรสลิน look so surprised คนที่ชอบเพชรพลอยนะคะอาจจะตื่นเต้นนะคะแต่เนื่องจากว่านี่เป็นเครื่องเพชรของภริยาอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกสเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาไปซื้อกันด้วยราคาธรรมดาไม่ได้นะคะต้องมีการออกมาประมูลและประเด็นนี้เป็นข่าวใหญ่มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่มีการโค่นอำนาจของตระกูลมาโกสออกไปจากการบริหารประเทศนะคะและการที่ไปยึดทรัพย์พวกเครื่องเพชรเข้ามาแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเครื่องเพชรเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าได้มาโดยสุจริตหรือเปล่านะคะแล้วก็ทางการบอกว่าต้องรีบออกประมูลแล้วก็ขายไปให้เร็วที่สุดเลยนะเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวกลับมาเข้ามาในอำนาจอีกนะคะแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือการนำเอาเครื่องเพชรนี่แหละนะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าถึง$21 ล้านคิดเป็นเงินไทยนะคะ756 ล้านบาทด้วยกันนะคะซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลฟิลิปปินส์ก็ได้มีการนำนะคะเครื่องเพชรเหล่านี้มาแสดงต่อสื่อมวลชนแล้วก็ให้บริษัทจัดประมูลชื่อดังระดับโลกชื่อคริสตี้เนี่ยมาประเมินมูลค่าของเครื่องเพชรซึ่งอย่างที่เห็นในภาพนะคะเรียกว่าอลังการของไทยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใส่ไปทำงานธรรมดาเนี่ยแปลกอาจจะต้องใส่ออกงาน
Wow, look at that. There are altogether 4 massive pieces. They say they consider it government assets here. So 4 massive pieces of government assets, as Kunupat said, worth $20 million and at the very minimum $14 million. And so this here, many say, may be ill-gotten wealth. So it's time to, they say, auction it off as quickly as possible. This whole collection is called the Hawaiian collection, they call it. And it's been stored at the vault at the Bangko Central in Filipinas since it was confiscated earlier on back in 1986 after the family, Marcos family, was sent to exile. So it's been kept for quite some time. Probably it's about time to be auctioned off now. นะคะอันนี้เป็นเซตเครื่องเพชรที่ชื่อว่า Hawaii Collection นะคะก็ออกแบบมานะคะนานมากแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่ครอบครัวมาโกสเนี่ยเขาถูกขับออกไปตอนที่มีการปฏิวัติในปี 1986 ครั้งหนึ่งก็ไปสะสมมาแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของตระกูลของมาโกสนั้นนะคะก็อยู่ในอำนาจมานานมากและทางคุณภริยาเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในการเรียกว่าฟุ้งเฟ้อแล้วก็มีความนิยมในการสะสมแล้วก็ประดับเครื่องเพชรมีเครื่องแต่งตัวมากเลยนะคะระหว่างที่อดีตประธานาธิบดีเรืองอำนาจนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีประเด็นนะคะเพราะว่าบุตรชายก็คือนายมาโกสจูเนียร์นะคะหรือว่ามีชื่อเรียกขานว่าบองบองเนี่ยนะคะคนนี้เขาประกาศจะลงแข่งขันประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งในปีนี้กลัวว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของคนนี้ได้ขึ้นมาเป็นอำนาจเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้สมบัติต่างๆถูกยึดคืนกลับไปยังตระกูลตัวเองเหมือนเดิมหรือเปล่า That's a good question. Whether or not the contender for the presidential race, Marcos Jr., whether or not if he wins the election, what will happen to those assets, if they'll be returned or whatnot. But altogether, still, all very beautiful. There's a 25-carat barrel-shaped pink diamond as ตั้ง well. 25 กะรัตเป็นพิงค์ไดมอนด์นี่ก็เป็นเพชรที่หายากมากและมีราคาแพงมากๆด้วย Wow, so a lot of eye candy for you just right there. ค่ะ Talking about eye candy though, another huge show is going to be happening in Singapore. The 2016 Airshow is quite a sight to be seen. And apparently it's kicked off earlier in the week. 500 corporations from around the world came out to display their technologies in an amazing show. นะคะเป็นงานแอร์โชว์ที่เรียกว่าถ้าคนที่สนใจในด้านของเทคโนโลยีอากาศยานเนี่ยเขารอทุกปีนะคะของสิงคโปร์เนี่ยจัดขึ้นก็ยิ่งใหญ่ตระการตาปีนี้เนี่ยมีบริษัทเข้าร่วมตั้ง500บริษัทจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะอาจจะไม่ใช่แค่นำเครื่องบินมาบินโชว์แต่ว่าทุกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานก็จะถูกนำมาโชว์ในงานนี้ด้วยค่ะ There is a lot going on there in terms of real-size products, also trade talks, technological exchange. There's a lot going on, especially from Boeing presenting its 787-9 Dreamliner, along with other shows like Airbus releasing a new long-range airliner, the A350-900. For example, all quite amazing. ใช่นะคะ Boeing นี่ไม่พลาดอยู่แล้วนะก็มีเครื่องบินนะคะมาโชว์ด้วยกันนะมีรุ่น 787-9 Dreamliner นะคะแล้วก็ยังมีของ Airbus ก็จะมีเครื่องบินนะคะ A350-900 ด้วยซึ่งทั้ง2ค่ายทั้ง Boeing ทั้ง Airbus เนี่ยเขาแข่งขันกันอย่างมากเลยนะคะเพื่อที่จะช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะและแข่งขันมานานแล้วก็มีการพยายามที่จะขายเครื่องบินเนื่องจากว่าความต้องการในภูมิภาคนี้มีสูงตั้ง 12,000 เครื่องเลยทีเดียว Right, with a lot of the buyership, you could say, the passenger plane buyer being China, having the biggest demand so far, accounting about half of the demand in the Asia-Pacific market. Overall, just 17% in the entire world. So that said, there's a lot of growth in that market area. So not just for small planes, big planes, medium-sized, even short-distance passenger planes are all in demand. ใช่นะคะก็ถ้ามาดูเนี่ยตอนนี้ผู้ซื้อหลักเลยก็คือจีนนั่นเองนะคะถือว่าครองส่วนแบ่งการตลาดถึง 17% ของโลกเลยทีเดียวนะคะส่วนความต้องการของเครื่องบินตอนนี้ก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเชิงพาณิชย์นะคะเป็นเครื่องบินในไซส์ในขนาดที่เล็กหรือว่าขนาดระดับกลางรวมไปถึงนะคะเครื่องบินที่ใช้บินในระยะการเดินทางใกล้ๆหรืออาจจะเรียกกันว่าเครื่องบินส่วนตัวนั่นเองค่ะBut at the same time, China also produces a lot of technology required for this kind of craftsmanship and
as well, like the Commercial Aircraft Corporation of China. It's also a state-owned aircraft manufacturing. It so far invested 500 orders for a new model of a short and medium-range commercial trunkliner as well. So all around the world, there's a lot of heavy production of aircrafts. ใช่นะคะก็ในสิงคโปร์เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะรุกนะคะเป็นเหมือนพื้นที่กลางให้มีการซื้อขายเกิดขึ้นในงานนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะในงานแต่ละปีเนี่ยประมาณเครื่องที่จัดกันมาตั้งแต่ปี 2008 นะคะในแต่ละปีก็จะมียอดออเดอร์ประมาณสัก 1,800 ลำ 2,000 ลำอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นแชมป์สั่งซื้อเครื่องบินมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว Right, indeed. So a very amazing sight and a very lively conference right there. Assembly of important aircrafts companies from around the world, and hopefully that'll help boost the travel market as well in tourism as we travel and continue to open up ASEAN for the rest of the world. So we'll keep you posted on that section as well. Meanwhile, time for another short break. Up ahead is ASEAN calendar with many colorful events happening around your ASEAN community. Stay tuned. Welcome back to the program. Into ASEAN calendar, many events always happening, very lively and colorful to spice up our ASEAN community. ใช่ค่ะและในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นไปติดตามกันใน ASEAN Calendar ค่ะ 32nd National Day of Brunei Darussalam. Brunei National Day, or Hari Nasional in Malay, is always celebrated on the 23rd of February. This holiday marks full independence from the United Kingdom in 1984. It's the National Day of Brunei. As the turn of the 15th century, the Bruneian Empire under the leadership of Sultan Bolkiah emerged as an important power within the Malay archipelago, controlling several regions in Borneo. During the 19th century, the influence and domain of the Bruneian Empire was starting to wane, eventually becoming a British protectorate in 1888. Brunei was occupied by the Japanese during World War II, invading only a week after the attack on Pearl Harbor. Brunei was liberated by Australian forces in June 1945. In 1959, a new constitution was adopted, which declared Brunei a self-governing state through foreign affairs, security, and defense matters, remaining under the control of Britain. Despite a minor rebellion that was suppressed in 1962, Brunei's position as a UK protectorate was largely peaceful. On January 1984, Brunei gained its independence from the United Kingdom. The official name of the country is Sultanate of Brunei, Abode of Peace, or Negara Brunei Darussalam in Malay. Even though Brunei became independent on the 1st of January 1984, British control formally ended on the 23rd of February 1984, so this is the date that now commemorates Brunei's independence. This holiday was first celebrated on the 23rd of February 1984 and has become a popular holiday with the national flag a common sight in streets and on buildings. A large parade is held in the National Stadium, and it's become a tradition for people to visit their mosques and offer prayers to celebrate the country's independence. Maka Bucha Day. Maka Bucha Day was 9 full months after the Buddha got enlightened, on the full moon day of the 6th lunar month, 45 years before the Buddhist era. On the full moon day of the 3rd lunar month, Maka of the year, 4 special events happened. First, there were 1,250 Sangha followers that came to see the Buddha that evening without any scheduling. Second, all of them were arahants, the enlightened ones, and all of them were ordained by the Buddha himself. Third, the Buddha gave those arahants the principles of the Buddhism, called the Ovad Patimokkha.
These principles were to cease from all evil, to do what is good, to cleanse one's mind. And last, it was the full moon day. In Burma, Maka Bucha Day is called the full moon of Tabang, or Tabotwe, full moon day. It's a traditional merit-making day for Buddhists. The country's largest pagoda festival, the Shwedagon Pagoda Festival, begins during the new moon of the month of Tabotwe in the traditional Burmese calendar and continues until the full moon. In Thailand, on the evening of Maka full moon day, each temple in Thailand holds a candlelit procession called a Wien Tien, Wien meaning to circle around, Tien meaning candle. Holding flowers, incense, and a lighted candle, the monks and congregation members circumambulate clockwise 3 times around the Pra Ubosot, or Ordination Hall, once for each of the 3 jewels, the Buddha, the Dharma, and the Sangha. EDSA People Power Revolution in the Philippines. The EDSA Revolution anniversary is a special public holiday in the Philippines. Since 2010, the holiday has been a special non-working holiday only for schools and not a regular yearly holiday. The People Power Revolution, known as the EDSA Revolution and the Philippine Revolution of 1986, was a series of popular demonstrations in the Philippines that began in 1983 and culminated on February 22nd to 25th of 1986. The methods used amounted to a sustained campaign of civil resistance against the regime violence and electoral fraud. This case of non-violent revolution led to the departure of President Ferdinand Marcos and the restoration of the country's democracy. It's also referred to as the Yellow Revolution due to the presence of yellow ribbons during the demonstrations following the assassination of Filipino Senator Benigno Aquino Jr. It was widely seen as a victory of the people against the 20-year running authoritarian, repressive regime of then-President Ferdinand Marcos and made news headlines as the revolution that surprised the world. The majority of the demonstrations took place on a long stretch of Epifanio de los Santos Avenue, more commonly known as its acronym EDSA, in Metro Manila from February 22nd to 25th, 1986. It involved more than 2 million Filipino civilians as well as many political, military, and religious groups led by Cardinal Jaime Sin, the Archbishop of Manila, and the CBCP President Cardinal Ricardo Vidal, the Archbishop of Cebu. The protests fueled by the resistance and opposition from years of corrupt governance by Marcos culminated with the departure of the dictator from Malacañang Palace to the state of Hawaii. Corazon Aquino was proclaimed as the legitimate president of the Philippines after the revolution. And there you go, always colorful, our ASEAN community. ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม ASEAN Interview ค่ะ Welcome back to the show, Into ASEAN Interview. Up next, we talk to an expert representing the ASEAN cooking courses and how they can develop those curriculums for their chefs. So let's take a look. When we talk about the trend of the chef, we have to look at from the whole market is the hospitality, which is we serve all the service of about the hospitality, and it's become more. I think it's going to be the main of the income in Thailand. That's why we think it will be more popular another maybe 10 years. Mostly, if we talk about our chef school, I think they're looking at the opportunity to work in the international market, not only in Thai now. We all
they are looking around the world, around the globe. That is become more very popular. They look at the Europe at the first, and then they look at the closely like Australia is become more popular in hospitality as well. And the other is should be America. It's very reserved because they look at the have to be look in the Europe is the most because they think is that the original from there. The first priority is gonna be Europe, especially England and France, because it's a trend of food. Also, not only the trend of the food, but the trend of the hospitality is become from there. As well as the Australia, be the second or third target, come with the USA, the United States. When we talk about the certificate in the chef, I think it's very important. In the most developed country, they already have the certificate for the chef, but in Thai we are start, but not very popular, and I think most the industry not look at this is important. But from my opinion, I think it's very important to have because it's guaranteed that the person who serve the food for us is know what they're doing, know what the foods come from, and know how to take the responsibility for what they do, what they cook to serve the customer. Of course, there will be effect on good thing and bad thing. The good thing is gonna be effect to the customer. They will get the good service, but it's gonna be effect to the enterprise because all the owner they maybe have to pay more to get the chef that already have the certificate. It have to be balanced on this, and maybe have to be educate more to the owner or the enterprise, the food enterprise, that have to be think about this is very important to have. The first will be around 60 people, but the next will become more and more, maybe 100. We looking increasing because it's like the trend of the chef is become very popular now. เขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่มาเรียนด้านเชฟ The thing is gonna be good, is gonna be easy to study. It's going to be like happy at all time, just cooking. But they don't think about what is behind of that education. Because when we study, we not just only cooking. We have to know about the science behind of how the food is cooked, how the food is become to be a color. What we can use the color from the food. Yeah, they think about like the happy time to study. This is a good start, but they may have to realize in the real world that if you would like to be a good chef, you may have to be work hard and study hard on that. In our RSU Chef School, it's really variety, and I think it's a good opportunity for the student to study in the food because we are studying in not only one main, but our student gonna be studying in Thai, international, Western, Eastern also, and important thing we look at the halal food as well. The student of us who be a chef in the future will be known and educated well about the food who serve all around the globe, not even only just the part of it, but only serve the Muslim, Christian, and Buddhism or any other religion. We are respect and know how to serve them well.
I have to say the Thai chef is very have a quality to work in the world hospitality, and I think not enough yet. In the hospitality, we still need more, and gonna be a more and more increasing. When we talk about the good chef in the hospitality, we may think about the two words that I always provide to our students is the service mind. They have to think about love to serve it. They have to be work as the teamwork. Those two words is very important in the chef. It's an opportunity now to learn how to cook, how to do it proper food. It's not only the how to cook, but we also teaching about how they become to be a food. What is behind of the food, and I think it's gonna be fun if everyone come to study in this RSU Chef School. We really enjoy to teach our students. It's gonna be fun. And there we go. Ever wonder how cooking can be developed in a curriculum, especially in ASEAN? Well, there you go. Thank you very much for those insights. And we wrap up ASEAN Challenge this week. Thanks for tuning in, and we'll see you again very soon next week. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ